Ahabw'enshonga egi, ab'ekitongore kya Uganda Cooperative Alliance, UCA, batandikire kushomesa bakuru b'ebigombe ebi hamwe n'abashugaanisa b'ebigombe ebi aha ma disiturikiti okwetoroora eihanga ryona kandi aba batandikire na Ankole, Kigezi hamwe na Buganda n'ekigyendererwa ky'okureeba ebigombe ebi oku birahangaare. Ekibiina ky'abeeteeraine n'ekibiina ky'abantu naimwe mukukitandika mwine ebigyendererwa byanyu. Kwonka abaingi nibatandika koparative kuronda sente. Batyo bari nk'aho barora nk'ekitongore ngu abantu nibenda kubayamba, ngu abajungu nibaruga aheeru ngu baine esente nyingi, bairuka bakora ekibiina. Bakimara kuzitunga bazibagana zikoma aho. Aba batandikire n'ebyanga bishatu ebirimu Ankole, Kigezi hamwe na Buganda omu mushomo gw'ebiro bishatu ahari Skylight Hotel aha omuri Mbarara. Abantu baproducinga mu PDM ebintu byabwe babitwara wa? Akatare kanavwa wa? Twongereko omutindo ku bintu ebyo tulabe at least kumpi buli muluka mu myaka nga etano gujja kuba nga gulina akakolero akatonotono. So nze kyenjagala kubanga eyo pillar eri emu gyebagamba eya production, value addition ne marketing eyo nkulu nnyo. Ku ekibiina kyanyu kigira amaani kitakaagwa, nimuteekwa kugira ebigyendererwa byanyu. Muri abahingi b'omwani, mugira ngu itwe turi abahingi b'omwani, titukuza kwikiriza omuntu w'okwija na minzaani akagura emyani yaitu akatuseera. Kwonka reka twekwate hamwe tukore ekibiina kyaitu nk'abahingi b'omwani. Okurugiirira aha muny'eishengyerokazi w'orurembo rwa Mbarara Twasa Rita Bwahika, eby'obutegyeki ni kimwe aha bintu ebikirizeyo kuteganisa ebigombe by'abeteeraine bikahendera bitahangaire. Ngu nooyenda omuntu yaaba areeta ekitongore nk'eki ekya gavumenti kukushomesa, oyenda bakushashure. Baakushashura omushomesa, nooyenda bakushashure n'ez'okuza kushoma. Ebi bakugira ngu otuheereze ka transport akaatureeta n'akaratuguriyo, egyo niyo ndwara. Ogu hoona naagira ngu okuronda akatare ka hamwe ogaitsireho n'amasharuura g'omutindo nikyo kirikuza kukanyisa eby'entunguuka omu byanga. Ahaingi, imwe n'obu mwakuba nimuhinga cabbage zaanyu n'ezaanyu mukazikoramu cooperative mukeeteerana mukaba baingi mukamanya akatare ahu kari, Mukamanya oku mwakuzinyuukamu juice mukagipakeginga mukagiguza, nimuba mutateekateeka kubi. Mwekwate entunguuka ya gavumenti nigwo muringo mukuru ogurikubaasa kubahisya aha buhanguzi. Okugira eiraka rimwe, na baaba nibaronda akatare k'ebintu byabo nibaba beegaitsire hamwe, oshanga nk'okuba ninguza ekikopo kimwe ky'ebihimba tikikwingana nk'orikuguza enshaho 20 z'ebihimba. Ku turikuba twegaitsire hamwe tugira eiraka rimwe kandi tutunga akatare kahangoho kandi kaingiho. Ahabwa TV West, ndi Elly Akiza.